kajeno o dutse le lelapa la hao. Kajeno o ka lapeng, o hahao ka tlung. Kajeno ha o tsamaya strateng, o batla lengolo le o botsang hore na o ya kae, o ilo etsa moo. He motho e motle, ntho di fetohile. Ntho di fetohile. Kajeno ha o sa tshwana le maobane. Ntho di fetohile. Ere ke qale ka pina ena, ha re bineng di osana. Mona ko tshwaretse Dumi Mkokstad le Tina Zungu. Mamedi ntho di fetohile. Kajeno ha esale maobane. Ena ke lona letsatsi le o lokelang hore jwalo o ngole pale ya hao botjha. Rewrite your story. Ngola pale ya hao botjha ho tloha kajeno. Ngola pale ya hao botjha ho tloha kajeno. Sebedisa mofuta o mong wa pene ho tloha kajeno. O nontso o etsa dintho ka tsela e itseng. Jwale o lokela hore o change tsela eo o nong o etsa dintho ka yona. O no sa tsebe hore tsatsi le leng dibaka tsa thitelo di tla kwalwa. O no sa tsebe hore tsatsi le leng dibaka tse rekisang motsokodi tla kwalwa. O no sa tsebe mommamedi hore dibaka tsa dijo mane mo rekang dijo tsa hao tse monate tsa luxury di tla kwalwa. Ntho di fetohile mommamedi. Rewrite your story. Ngola pale ya hao ka tsela e ntjha. O no sa tsebe hore ka tsatsi le leng o tla dula le bana le mosadi di hora ka tlung le tsamaile ntse le fapana fela ka tlung. O no sa tsebe hore ka tsatsi le leng wena mme o tla lokela o dula le molekane wa hao di hora o sena mo a yang o mo shebile hore na o etsa eng. O lokela o dula o pheha letshehare kaofela. O no sa tsebe hore ho tla fihla nako yeo ka yona tjhelete e tlang o sebetsa hatsatsing ana. Ntho di fetohile. Ngola pale ya hao ka tsela e nngwe.